Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, guys. Jumpa lagi karo Mas Kembar Channel. Mas Kembar Channel mulai kerja, arep belanja, guys. Terus melihat orang mancing. Melihat orang mancing, banyak orang mancing di sini. Tapi kalau piat ada. Guys. Tapi ini ada dalam ah, Bang? Macam tak ada dalam ah. Yes. Oke, wong mancing, banyak orang mancing. Oke, dapatnya aruan. Aruan. Nih. Masih udah Bang, mati. Masih hidup Bang? Nanti lari. Nanti lari yo. Lari, turun. Turun. Oh, dia turun dong. Dia lari, lari. Oh. Balik lagi yuk. Yes, lagi. Dapat dua. Besar. Sekarang dia pancing. Dia tuku pancing yang dia. Di jegok nih. Tapi airnya keruh, butek. Banyaknya butek, guys. Hah? Nanti lah, tengok orang mancing. Oke. Mari. Ya. Oke, guys, ya harus belanja sayur. Harus belanja panjang. Tahu. Suasana ini di sore hari sepi ya. Masih di tempat yang sama belanjanya, di kedai Aceh. Akap cukur jang kapan ya? Nah, depan sini kedai cukur. Guys, kedai cukur ini. Banyak bis sama kereta parking. Dorone ngombong kabeh anjang. Turune nang kono anjang ya. Dorone. Berarti nyusui nang kene ya, ngendok-ngendok ya. Hei. Nah, oke guys, ini sudah sampai kedai. Sampai kedai Aceh. Yes, tempat belanja nih gini. Tempat belanja sayur. Oke. Kita masuk. Saya mau belanja beras.
beras guys, berasnya habis nih, berasnya Malisa nih guys. Ini Jati rambutan ini gimana oke. Oke cantik guys. Beras panjang gimana banyak tahu nih ini gini yes berapa 18,60. Oke ya guys, mari belanja guys. Nah, ini belanjanya, belanja beras dok guys. Oke guys, sekian dulu ya video dari Mas Kembar Channel. Disambung di next video. Oke, sekian dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.